Lowri ydw i, ac heddiw dwi'n mynd i ddarllen stori i chi. Stori o'r enw Douglas a'r Cywion Ciwt. Roedd Douglas wedi casglu llawer o bethau y gwanwyn hwnnw. Roedd ganddo 2 ddeilen, 1 garreg lefn, brigyn cnotiog a lindys aflonydd iawn. Yn sydyn, fe syrthiodd rhywbeth o'r awyr. Llon llaw o frigau bach, 8 o wyau Aderyn a Gwiwer. O na, ydw i wedi torri nhw, gwichiodd Gwiwer cyn sgrialu ffwrdd a'i chynffon rhwng ei choesau. O diar, gweiddodd Aderyn Dowcio, fy nyth, fy wyau, fy mabis. Beth yn y byd wna i nawr? Paid â phoeni, dywedodd Douglas, mae dy wyau'n ddiogel. Ond efallai y byddi di angen nyth newydd. Gofynodd Aderyn Dowcio i Douglas ofalu am ei hwyau tra'i bod yn adeiladu nyth newydd. Ar ôl gwylio'r Aderyn am ychydig, eisteddodd Douglas ar y llawr. Fe arhosa i fan hyn, dywedodd. Y peth drwg am aros, meddyliodd Douglas, yw bod yn rhaid aros yn llonydd. Roedd aros yn llonydd yn gwneud iddo deimlo'n aflonydd i gyd. Yn ansydyn, fe glywodd sŵn sibrwd. Daeth pennau'r cwningod od i'r golwg. Dywedodd Douglas fod nyth yr Aderyn Dowcio wedi torri a'i fod e'n gofalu am ei hwyau hi. Sponciodd un gwningen tuag ato. Dywedodd mam fod yn rhaid i wyau fod yn ddiogel ac yn gynnes, a dyna pam fod adar yn eistedd arnyn nhw yn y nyth. Efallai y dylwn ni eistedd ar rhain, dywedodd Douglas. Na, gweiddodd pawb. Yna, fe roddodd y gwningen fach i breichiau o amgylch Douglas. Dwi'n teimlo'n ddiogel ac yn gynnes pan dwi'n cael cwtch. Cwtches i'r wyau, gweiddodd Douglas. Dyna syniad da. Felly, cafodd pob un gwningen wy yr un. Ymhen ychydig, rhoddodd Douglas yr wyau yn ôl yn y nyth, a daeth pawb at ei gilydd. O, mae'r wy yna'n symud! Dwi'n meddwl ei fod yn deor, dywedodd un o'r cwningod od. Beth yw ystyr deor? Gofynodd Douglas. Pan mae ciw bach yn dod allan o'r wy, esboniodd y cwningod. Cyn bo hir, roedd 8 ciw fflwffog, a choesau bach chwim iawn. Maen nhw wedi mynd. Rhaid i ni ddod o hyd iddyn nhw, gweiddodd Douglas. Roedd teulu o ddefaid yn cerdded heibio, ac fe gynigon nhw helpu. Sut olwg sydd arnyn nhw? Gofynodd Dadi Dafad. Fel yna, gweiddodd Gwiwer wrth edrych yn fanwl ar ben Dadi Dafad. Gallai Gwiwer weld pob un o'r 8 ciw o'r gangen uchel, a dangosodd i'w ffrindiau ble i ddod o hyd iddyn nhw. Yn ffodus iawn, ni chymerodd yn hir i'r criw ddod o hyd i'r ciwion i gyd, a rhoi nôl yn y nyth. Diolch byth, dywedodd Douglas. Friwch ben, roedd Aderyn Dowcio'n trydar. O, mae fy nghywion wedi deor, ac wrth lwc mae ei nyth newydd yn barod. Douglas, a wneud i ddod â nhw i fyny. Aeth Douglas a'i ffrindiau ati i greu ysgol sigledig iawn. Ac ar ôl ychydig o fyny a mymryn o lawr, helpodd Gwiwer y ciwion gamu i mewn i'w cartref newydd. Mae fy mabis adref, dywedodd Aderyn Dowcio'n hapus, a rhoi cwtch teulu mawr iddyn nhw. Diolch i chi gyd, trydarodd. Roedd hi mor hapus, fe wnaeth hi hyd yn oed anghofio ei bod hi'n grac a Gwiwer, a rhoi cwtch fawr iddi hi hefyd. Dywedodd Aderyn Dowcio y gallai Douglas ychwanegu'r plisgyn wy at y pethau roedd wedi casglu y gwanwyn hwnnw. Dewch bawb i gael cwtch cadwyn flodau. Beth well ar ddiwrnod o wanwyn, dywedodd Douglas. A dyna ni, stori Douglas a'r Cywion Ciwt. Dewch yn ôl am stori arall cyn bo hir.